Autoridade lokál sira husu Ministériu Saúde atu fahe ai-moruk abate no implementa hikas atividade fumigasaun. Antes ne'e, Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, informa katak iha inísiu fulan Janeiru tinan ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista ona kazu dengue hamutuk 200 resin, maske husi númeru ne'e seidauk iha kazu mortalidade. Ligadu ho informasaun ne'ebé fó sai husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, mak xefe Fatuhada husu ba Ministériu Saúde atu reativa fali atividade fumigasaun no fahe ai-moruk abate, nune'e bele kombate dengue iha área risku sira. Ha'u to'o agora ne'e tinan hira ona la fahe ne'e, abate la fahe. Agora sá tama tan, tuir loos hanesan ne'e halo ona prevensaun ne'e abate ne'e ita fahe ona. Ita fahe, ita bá fogging. Ne'e hanesan ne'e para buat sira-ne'e bele, sira minimiza kala. Lakon ne'e susar uitoan. Mas ne'e ita halo minimiza de'it, be hamenus de'it. Ne'e ida-ne'e mak ha'u bele hato'o mai ne'ebé liuliu ne'e Ministériu Saúde. Ministériu Saúde tenke halo programa ida ke adekuadu ba be. Tanba ita-nia nasaun rai, ita-nia rai ne'e ne'e, buat ne'e bolu dehan tropis, malirin ho manas ne'e kahur malu hela de'it nune'e be ne'e, buat moras ne'e mosu lalais de'it. Dengue ne'e, ai-susuk ida-ne'e mosu lalais de'it. Tanba ne'e be ha'u husu ba Ministériu Saúde, fahe ai-moruk ne'e ba iha munisípiu sira, ba diretores saúde munisipál sira. Depois, por sua vez, sira husi fahe fila fali munisípiu, fahe fali ba sentru saúde sira, sentru saúde sira fahe ba iha postu saúde sira para fahe. Hodi be halo antisipa buat be ai-moruk, saida, moras ida-ne'e ne'e. Iha suku Comoro, aldeia ne'ebé risku ba dengue mak aldeia 12 de Outubro, Moris Foun no aldeia 30 de Agosto. Autoridade lokál ne'e mós informa, maske programa susuk Wolbachia la'o hela, maibé seidauk iha progresu hodi redús dengue, nune'e sira husu ba Ministériu Saúde atu implementa hikas atividades fumigasaun. Iha fulan Jullu ne'e ne'e sira halo lansamentu kona-ba susuk Wolbachia. La halo be fumigasaun tanba sei prevene hela ne'e, tanba haree ona ba dengue ne'e sa'e ona, entaun sira foin daudauk iha enkontru, hakarak dehan tenke realiza ida-ne'e. Halo fumigasaun no mós fahe abate. Ita-nia hakarak mak ne'e, tanba ne'e númeru aas, aas tebes, munisípiu Dili. Depois, suku rua ne'ebé mak termina, i suku ne'ebé mak 15, Comoro, tanba ema barak. Entaun, lalika tarde, se bele karik, se hetan ne'e lalika tarde. Ita husu atu saúde sira bokan kedas. Labele hein, hetan ona akontesimentu ruma, mak ita pensa, "Ui, ita bá la." Ita halo kedas, ita prevene kedas agora. Haree ona hanesan ne'e, halo kedas ona, molok akontese. Maske daudaun ne'e, sentru saúde sira iha munisípiu Dili kuaze rejista hotu kazu dengue, maibé atividade fumigasaun seidauk alarga kapitál Dili tomak, tanba la iha orsamentu, nune'e fumigasaun sei hala'o de'it ba uma sira ne'ebé deteta ona iha dengue. Enkuantu iha tinan 2025, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista kazu dengue besik 800, no husi númeru ne'e, labarik na'in-tolu mak lakon vida. Dilma Suzeti, GMN.